Чӑваш Енре Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне каякансене суйларӗҫ. 125 хастар яш-кӗрӗм шутӗнче пирӗн ӗҫтеш Анастасия Алангина та пур. Пӑлхану тинех хыҫра. Ҫур ҫул кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Хӗрсемпе каччӑсенчен кашниех фестивале хутшӑнма чӗнекен ҫыру илнӗ. Сочи хулине тухса кайиччен икӗ эрне ытла юлчӗ. Фотографи енӗпе хутшӑнатӑп, ҫӗнӗ пӗлӳсем илме шанатӑп. Сочи хулине кайма акӑлчан чӗлхине лайӑхрах вӗренетӗп. Эп пӗрремӗш шутламанччӗ кӗрессине, конечно. Ҫынсем питӗ нумай терӗҫ спорт енӗпе пултаруллӑ атсем. Эп ытларах волейбол выляп, футбол, анчах эп баскетбол ҫине лекрӗм. Фестивальте ҫамрӑксен хӑйсене мӗнле тытмалла? Ҫавна май хӗрсемпе каччӑсене валли эрне ытла ятарлӑ вӗренӳ иртет. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе хӗрсемпе каччӑсем тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырӗҫ. Тӗнче политики пирки лекцисем ӗнтӗ, толерантность, этикет вӗрентеҫ. 180 ҫӗршыв пӗр тӗлтре, Сочинче. Пур наци те пухӑнать пӗр тӗлтре. Пур тӗнчери пӗтӗм ҫынсемпе калаҫма пулать. Тӗл пулмашкӑн вӗсемпе питӗ пысӑк опыт ҫынсем валли вӑл. Ӑслӑлӑх, культура, спорт, экологи, сывлӑх. Кашни хӗрпе каччӑ тӗрлӗ юхӑмпа кайма хатӗрленет. Мана ҫӗршывсем хушшинчи хутшӑнусене сӳтсе яма чӗнчӗҫ. Хам ӗнтӗ эпӗ юридици факультетне вӗренсе пӗтертӗм. Ҫавӑнпа та мана ҫак направлени питӗ ҫывӑх. Нимӗҫ чӗлхи шкулта вӗреннӗ те ӗнтӗ нимӗҫ хӗрӗсемпе курма питӗ хавас пулатӑп. Австри хӗрӗсемпе ӗнтӗ Швейцари тата Люксембург хӗрӗсене кӗтетӗп. Сочинче тӗл пулатпӑр. Наци телевиденийӗнчен ҫак форума 3 корреспондент каять. Сочири хыпарсемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.